Nyob zoo ntawm no rov qab los ntsib kuv kws kho mob kws tsheej dua. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab sij hawm li ntawm 3 nas this los mus piav txog rau ntawm tus tib neeg mob kab phob las xaib thiab hauv tshuaj ntsuab uas txawb rau ntawm kuv hauv ntej no yog ib hauv tshuaj yuav los mus kho tus tib neeg mob kab phob las xaib kom nws zoo tu qab. Yog koj yog ib tug mob kab phob las xaib kho los ntev kho los ntau xyoo tsis txawj zoo tu qab, tag nyiaj ntau mus kho txawv teb chaws los tsis zoo, txhob rawm maj tag kev cia siab los mloog qhov video ntawm no kuv yuav qhia txog kev tawm rau koj. Yog li ntawd peb yuav los paub txog tus tshuaj ntsuab thiab vib thi kho li cas, peb yuav los paub txog hais tias tus tib neeg mob ncauj plab kab phob yuav muaj tus a kas zoo li cas yog. Yog li ntawd tus tib neeg mob kab phob las xaib nws yuav muaj tus a kas xws li qhov thib ib ntawm no, thaum koj noj zaub noj mov poob mus rau koj lub kab phob los yog tias koj lub plab, yuav ua rau koj xeev siab ua ntsos los ua ncauj ntshiab thiab ua qais ntshawb hauv hauv siab no tuaj mus rau saum koj lub caj pas ib iab, ua rau yus kua muag tawm plaws. Qhov thib ob tuaj yuav ua rau koj hais tias noj mov poob rau koj lub kab phob los yog koj lub plab no hnov mob mob lub lub los yog hais tias ua ib thooj no zoo nkaus li noj me me xwb los zoo nkaus li tsaus tsaus ib pliag xwb rov qab tshaib. Qhov thib peb tuaj yuav ua rau koj muaj tus a kas hais tias ua pa mob ntawm hauv siab no tshwm sab nraum nraub qaum rub rau koj ob txoj leeg nraub qaum no mus rau koj tsaus muag los yog hais tias ua rau koj kiv kiv taub hau thiab tsuag tsuag leeg tes tsuag tsuag leeg taw yog. Qhov thib plaub tuaj yuav muaj rau koj hais tias noj mov mus rau koj lub plab yuav ua rau koj hnov tsam tsam plab los yog zoo nkaus li muaj muaj cuas thiab ua rau koj tsis mus siv chav dej li ntawm ob peb hnub koj mam li mus ib zaug yog. Qhov thib tsib tuaj yuav muaj tus a kas hais tias mob rau ntawm koj sab ntha tav sab xis ntawm no mus rau sab qab tav sab laug sab tom no nqis mus rau hauv koj lub plab mos me sab laug. Yog li ntawd yog tias koj mob a kas li no txhais tau hais tias koj mob las xaib kej. Thaum koj mob las xaib kej koj yuav hnov hais tias koj txoj hnyuv nws dhia dhia los yog tias koj muab nias mus yuav ua hnov lub daws los yog tias ua ua lub nyob rau sab hauv yog. Yog thaum koj mob kab phob las xaib li no lawm koj tsis kho ntev mus yuav ua rau koj mob phab nyaj lib xaj duas lawv qab tuaj mus ntxiv thiab. Yog ib qho uas peb txoj hnyuv qhuav quav ntxeev yog. Yog li ntawd peb yuav tau kho thaum mob kab phob las xaib no mus thiaj li yuav tsis ua rau tus kab mob ntawd nws tshwm sim lawv qab tuaj mus ntxiv yog. Yog li ntawd tus a kas muaj xws li ntawd. Yog li ntawd kaub tshuaj uas nyob rau ntawm kuv hauv ntej no yog ib tug tshuaj ntsuab uas xa nyob rau teb chaws Amelikas los yog. Yog ib tug tshuaj ntsuab uas raug kev cai thiab noj lawm ces yeej zoo tu qab yog. Yog li ntawd tus tshuaj no nws yuav muaj xuab paj koj nyob rau hauv no xws li yog los ntawm paj hmab paj ntoos mus rau tej ntsis hmab ntsis tshuaj uas zoo tshuaj nyob rau hauv no thiab cov vitamin tag nrho yog 280 yam nyob rau hauv no. Nws yuav noj mus ua pab rau kom peb lub kev txhab nyob hauv peb lub kab phob los yog tias peb qhov nqaij to nyob rau hauv kom nws zoo sai thiab nws mus pab tua rau cov uas cab los yog tias cov uas bacteria nyob rau hauv uas kom nws tuag thiab nws tsis txhob kawj ntau ntau mus thiab yuav mus kho qhov kev txhab kom nws zoo sai thiab nws nqawm sai nws xab xaws sai koj thiaj li yuav zoo tu qab thiaj li yuav tsis tau kho mus lawm yav tom ntej yog. Yog li ntawd kuab tshuaj ntawm no yog ib kuab tshuaj kuv yeej cav thiab muaj pab xaus kas kho los coob coob leej ntau tus lawv noj lawm yeej zoo thiab yeej pom phum. Yog hais tias koj mob kab phob los ntev kho los ntau xyoo tsis txawj zoo tu qab txhob ua siab deb, hu tuaj rau kuv kws tshuaj kws tsheej kuv yuav cav los yog tias xa tus tshuaj no rau koj noj kom koj tus mob zoo tu qab yog. Yog li ntawd kuv tus npawb xov tooj yog 02078134045. Kuv tus Facebook yog Muaj Keeb Kwm Tsheej yog. Kuv zoo siab txais tos ua ib tug tib pw xas kho koj tus mob kab phob las xaib kom nws zoo tu qab yog. Yog li ntawd kuv kuj los ntsib peb sawv daws li no xwb, sawv daws nyob zoo yog, ua tsaug ntau.